dawq ghov ni. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr saqlaq arjeq yaer byanguq laer kur-awr, yaerdawq khawf nymr-anr jawr-eu ma. Iqnan, Miqyaer-euq dawq gui-awr nae-euq, Miqyaer-anr bifkhof damq khof-eu garkawv tiqkawv lof-aer ja sawr mawf mir-a. Tiqghaq navnav pyurshuir-eu garkawv maqmaeq peuq-a, maqmaeq mawf-a. Kalizaq ghawqmya ghaq maqnarhaq mawf-a. Aqjeq mirnae aernar, pyurshuir garkawv teu maqghovshaw tsaq ni-eu, ghovshaw banq taq-eu taf nar, ghovshaw laeq taq-eu taf nar, garmanr kaq-awr nae maqawq-eu garkawv pyeuf-a. Ghawqmya ghaq garkawv heukawv-anr aerkeuv ngae tiqjawr, nuima maqsar ni lar-awr nae maqnarhaq mawf, maqnarhaq muiq, aqyawfmaf-euq nuima-anr nyaef le-a. Miqyaer-euq dawq aqdui tsawrhaqzaq gharduq smr jeq pyeuf nya. Tif, povli, daqnoq laer khawf kur nga arlawq, police. Povli nar beu yawbanq nyaef mae lawr. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq ya narhaq ngae, aqdui lafkhoer maqtsaq-eu jeq anr nar, aqdui-anr nyaeflar, aqdui-anr maqsar ni, aqdui yanrpawr paq-aer ghae, aqdui guv-eu, aqdui aqjox sharnoeq tsaq-eu laer noeq maqdov ni. Nyiq jeq tiqjeq, muiqdzaeq-eu artiv nar, Miqyaer-euq dawq-aq, povli maqngeur-eu maeqzaq pyeuf nya-eu mae. Maeqzaq teu nar, maqsiq nya-eu jeq bisiq nya lar, siqnya-eu jeq siqduq lar-awr, siqduq-eu jeq mrcaw ni gharduq, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqzaq pyeufnaeq laf nya-eu mae. Aerkhawf, muiqdzaeq dzaeq-eu, gordzaeq dzaeq-eu smq tiv tiq tiv aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-euq dawq heu-aq, aqdui-euq sawr muiq-eu cawq pyeuf nya-eu mae. Aqdui nuinoeq siqnya-awr, aqdui-anr aernoeq naeqlaf-eu, aqdui-anr maeqbawq bifnaeq laf-eu, aqdui-anr ghoer mr-eu lafkhoer aqdui-anr aqcawq-awr nae-euq Miqyaer-euq dawqpae bi le, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq bimr caw ni gharduq, pyurshuir garkawv-anr tafler-awr nae maeq-eu Miqyaer-euq dawq nawq-eu gharduq aqjeq pyeufluf la? Povli, nawq-anr nyaeflar-eu povli pyeufluf la laq? Maqngeur nar maeqzaq, nawr maqsiq nya-eu jeq bisiq nya lar, siqnya-eu jeq bisiq duq lar, siqduq-eu jeq bimr caw ni ghaq bifnaeq laf-eu maeqnaeq laf-eu, maqngeur nar muiqdui dui-eu zawr muiq-eu cawq pyeufnaeq laf mae laq? Miqyaer-euq dawq pyurshuir tafler-awr nae ngar jan nya. Aqdui aqkaq Kalizaq Miqyaer-euq dawq pyurshuir garkawv tafler-awr nae maeqnaeq laf-eu Miqyaer-euq dawq heu aqdui-euq cawq pyeuflar ngae, aqdui Miqyaer gar yawmuiq paq-aer mrnya taef-a laer, haeqnymr ngar Lurkaf deuvma 21 deuvzaq 1-anr nae 4-anr keuvni guimawf mir-a. Yaerdawq nar-awr shardawq ghov-awq. Lurkaf deuvma 21 deuvzaq 1-anr nae 4 lafkhoer, miqcoeq miqma tiq ghaq-euq garkawv bofanr taq-euq mae. Yaerdawq aer-eu, Yeqsur hawghae ngae, smrmuiq smrbaw deuq pyur damq dawv duq-anr pyur dawv-anr luf-eu gar yamawr-euq mae. Khoernar, irshaq irtaw miqcoeq miqma tiq ghaq guiqshuir maerbyav nyiq byav dawv-anr-eu gar khawf yamawr-euq mae. Khoerngae, Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Irshaq irtaw miqcoeq miqma heughaq nae dawv-anr-euq khoer-aq, aqyawfmaf dawqtawvluf-eu myavmaqtser myaqdzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf ghawqmyani jav-eu lafkhoer nae Miqyaer-anr damqnaeq-eu jeq damqlar-euq mae. Aerkhawf, miqcoeq miqma heughaq shaq-awr zanq-eu lafkhoer, aqyawf yawdaef daef-eu gharduq kharjav-eu dawqtawvluf dawv-anr jir-euq mae. Miqcoeq miqma heughaq, miqcoeq miqma pyeuf-eu taef-aer maqngeur-eu, irshaq irtaw miqcoeq miqma nga. Miqcoeq miqma nga laer-aq, irshaq maqshaq ni miqcoeq miqma ma deuq jirjawr mae. Aerlawr hawrkhawf, miqcoeq miqma heughaq, miqcoeq miqma ma-eu taef-aer maqngeur-eu, irshaq irtaw khawf pyeuflaw hawr nga. Aerlawr hawrkhawf ni, irshaq irtaw miqcoeq miqma pyeuf-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur miqcoeq miqma heughaq-anr zawr jaceuq-eu mae. Aqjox jaceuq-eu nga aernar, aqyawf pyur guiqshuir maerbyav nyiq byav taef-aer damqnaeq-eu khoer-aq, smrmuiq smrbaw deuq nae teumyav myav maqsiq-aer bifnaeq-eu khoermyav maqtser myaqdzaeq-eu mae laer, Sanqpaq Yeqsur miqcoeq miqma heughaq-anr jaceuq-euq mae. Miqcoeq miqma heughaq-euq gharduq-aq, pyurshuir garkawv heu-aq, povli maqpar pyeuf-a. Maeqzaq taef-aer khawf maqpar ngeur nga. Aqyawf-euq gharduq-aq, zawr muiq-eu cawq pyeuf nga laer mawrlar-euq mae arlawr. Nawr jir Sanqpaq Yeqsur nae miqcoeq miqma heughaq-anr jaceuq-eu lof-aer, nawq-anr khawf bi jaceuq mawf mya laq? Miqcoeq miqma heughaq damq gar nae haw-awr, aqdui aqjeq dzawgeuf nya la laer, aqdui tiqkawv lof-aer hawghae kar-eu. Miqcoeq miqma heughaq-euq garkawv hawngae tiqjawr, dzawgeuf paq-aer ghae-eu ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer yawqghaq navluf-anr taf-eu yawqdzer dzaq-anr navluf, yawqjeq navluf siqnya-eu mae. Teumirnae, Miqyaer hawmawr luf mae de. Miqyaer hawluf mae. Hae Sanqpaq Yeqsur yawqghaq navluf bif-awr damq gar hawluf mae laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Miqyaer nawq-euq daefzir nawq-euq garkawv khawf hawmawr luf mae de. Nawq-euq daefzir lafkhoer aqjox-aer aqjeq pyeufluf la? Lafkhoer maqaer, nawq-euq nuima lafkhoer maqaer, nawq-euq zawqjir lafkhoer maqaer, nawr nuinyir nyir luf la laq? Ghawqshaq-aer ghae luf le laq? Khanqlanr luf le laq? Guv luf le laq? Nawq-euq nuima lafkhoer aqjeq bymq-awr aqjox ghae luf gar, Yeqsur hawmawr luf mae de. Miqyaer hawmawr luf mae de. Teumirnae, miqcoeq miqma heughaq aqcawq haw-eu, aqcawq aer-eu, aqcawq noeq-eu gar maqshar noeq-aer maqguv ni, Miqyaer ngaq-anr hawmawr, ngaq-euq nuima-anr hawmawr, ngaq-euq daefzir-anr hawmawr, Miqyaer-anr jan ma, Miqyaer-anr ghoe ma laer, miqcoeq miqma heughaq Miqyaer-anr jan-euq mae. Miqyaer siqnya-awr Miqyaer hawmawr luf mae laer aqdui siqnya ngae, aqdui nuima lafkhoer kharcuiv-eu heu nyiq jeq anrlar-eu mae. Tif guv-eu jeq, nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima lmrboq ni ghae jeq. Guv-eu jeq aqjeq aqjox urlar la aernar, ngar yawdoer jeq ngaeq, yawdoer jeq noeq, yawdoer jeq mr-eu, maqtsaq-eu jeq mr-eu, maqtsaq-eu jeq jan laer ghae nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqmawr khawf, Miqyaer hawmawr luf mae laer siqnya-eu mirnae, Miqyaer-anr guv-eu jeq urlar-eu mae. Miqyaer-anr guv-eu heu-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq shaevdzeuf yawmuiq tiqjeq pyeuf mae de. Nawr Miqyaer-anr guv ma laq? Nawr Miqyaer-anr guv nar, Miqyaer nawq-anr zmq nya mae. Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir mae. Miqyaer yawqjeq navluf-anr siqnya mae laer aertaq-euq yaerbof tiqdeuv-anr gui mawf nya. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 13 lafkhoer, Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 13 lafkhoer, Miqyaer-euq dawq aer-eu, khar baetaq-euq yawqjeq navluf, aqyawf-euq maeqshi zaftaq-euq tiqjeq-iq maqjav. Yawqjeq navluf, aqyawf-euq maeqshi byacaevni pandzae taq-euq mae. Aqkar aqdui aqyawf-anr dawqdzawr yamr naeq-eu mae. Teumirnae, aqdui-euq daefzir-anr Miqyaer-anr nae tiqjeq maqzaf taq nya nga. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq smr yawq Miqyaer-a de. Yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf janrnya-awr, yawqjeq navluf siqnya mawrnya-eu Miqyaer mae. Teumirnae, aqdui aqjeq janr-eu khawf maqmuiq-eu jeq maqya mrni Miqyaer-anr guv-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima lmrboq ni ghae-awq. Miqyaer mawr mae laer siqnya ngae, aqdui yawmuiq jeq mr ngae, tiqghaq nav nae bi noeqpoeq, bi noeqmuiq, bi jaceuq mawf mir-a nae. Tiqghaq nav, tiqghaq-iq maqjaceuq nar, yawmuiq jeq maqmr ni byaer-awr, yawmuiq jeq maqpar mr mawf ni pyeuf-ir-awr, yawmuiq jeq maqpar mr ni jawr-a. Aerlawkhawf taqngaer de, yawmuiq jeq mr-eu teu-aq, tsawrhaq bimawr, tsawrhaq bijaceuq, tsawrhaq binoeqpoeq-eu laer navmaqtser-aq, Miqyaer hawmawr, Miqyaer nuikhanr shir-awr, Miqyaer laqkhaq caer mae, Miqyaer jaceuq mae laer taqngaer de. Heulof-aer aqdui noeqmawr ngae tiqjawr, aqdui yawmuiq jeq mr-eu nuima lmrboq ni jav ma nae, tsawrhaq-anr mrdaef-eu maqngeur, Miqyaer mrdaef-eu mirnae. Teumirnae, Miqyaer yawqghaq navluf-anr taf-eu yawqjeq navluf siqnya mae laer aqdui siqnya ngae, Miqyaer-anr guv-eu jeq hawr-eu nuima lmrboq ni ghae-eu jeq anrlar ma nae. Teumirnae, miqcoeq miqma heughaq ngar jan-eu ghaq, aqyawf heu siqnya taq nga. Miqyaer-aq, yawqghaq navluf-anr taf-eu yawqjeq navluf siqnya mae. Miqcoeq miqma garkawv nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq mawrlar nga laer aernar, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq haw-eu lof-aer taef-aer maqhaw ni, lafnyir paw taef-aer maqhaw ni, lafkhoer paw nuima-anr keuvni haw nga laer mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Zaqmiq aqbur teughaq aqcawq myav maqtser damq-eu mae. Aqyawf kharjav-eu jeq, aqyawf daef-eu gharduq kharjav-eu jeq damq naeq mae laer. Aqcawq maqmawr nya. Aqcawq khoerlof maqhaw poeq-a, maqnoeq poeq-a. Aqjeq mirnae aernar, lafkhoer keuvni maqhaw mawrnya-eu mirnae, lafnyir paw taef-aer haw nae, miqcoeq miqma-iq khaqdzerzaq jawrhaw-eu khawf shirshaw-awr, shirshaw-eu taef-aer maqngeur, daefdzaq lawnmr tiqsheur irshaq irtaw pyeuf, irshaq irtaw pyeuf-awr nae, hae, guiqshuir maer byav nyiq byav taef-aer damqlar-eu aqjeq gardanr tsoeq-eu laer, aqcawq noeqteq hawteq-eu ngeur dur. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur maqnoeqteq maqhaw teq naeq-aq, Sanqpaq Yeqsur par jaceuq-a siq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur mawrlar gar taef-aer maqngeur-eu, lafnyir paw taef-aer maqngeur-eu, lafkhoer paw nuima-anr haw-anr lef-awr nae, haeq hawsher. Zaqmiq aqbur-eu ghaq nuijan arnavni anr-eu nga. Aqyawf daef-eu gharduq kharjav-eu dawqtawvluf yur-awr nae biflar jir-euq nuijan anr nga. Nuijan anr gar nae-aq, nuijan anr-eu taef-aer maqngeur-eu, aqyawf nuigaq anr-eu parmawr lar nga siq. Aqyawf Miqyaer-euq tsawrhaq-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq guiqshuir maer byav nyiq byav taef law hawrkhawf, aqyawf Miqyaer-euq tsawrhaq-anr gaq-eu, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr gaq-eu mirnae, heu bifnaeq khawf tiqdanr-aq tsoeqler taef-a laer, aqyawf nuigaq anr-eu lafkhoer aqyawf kharjav-eu jeq bifjir-eu mae. Miqyaer nawq-euq nuima-anr haw-awr nae aqjeq yamawr-eu jeq-aq, Miqyaer nawq-euq nuima-anr haw ngae, nawq-euq nuima-anr aqjeq anr-eu gar yamawr-eu jeq-aq, nawr Miqyaer-anr nuijan anr-eu gar yamawr-eu jeq mae laq? Nawq-euq nuima lafkhoer aqcawq-anr nuigaq anr-eu gar yamawr-eu jeq mae laq? Miqcoeq miqma heughaq Yeqsur nuima-anr keuvni haw-anr keuv-awr, aqyawf nuijan anr-awr, aqyawf nuigaq anr-eu gar hawmawr-eu khoer-anr siqnya-awr nae, Miqyaer hawmawr mae, Miqyaer-anr siqnya mae laer aqyawf jan-eu mirnae bifnaeq damqnaeq nga. Aqyawf kharjav-eu jeq. Tiqpov Saqmeuqlav Yeqsaer-euq zaqyo-anr sanqpaq bigeuf-eu laer tsir shaevdav naeqler ngae, Yeqsaer zaqyo ghawqmya ghaq jawr-a. Or, dovle baebae-eu deuq mar ngar dzaeq. Aqlmq aqghaer gorca ni ghaq khawf anr, aqghaer shaevdzeuf khawf zawr haw muiq-a. Saqmeuqlav nae noeqnaeq-aq heughaq nga laer noeq. Tsir shaevdav naeq-eu laer ghae. Aerkhawf Miqyaer-eu, ma, teughaq maqngeur-a. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq haw-eu lof-aer maqhaw. Tsawrhaqzaq lafnyir paw taef-aer haw-eu beu. Aerkhawf Miqyaer-aq, nuima-anr haw-eu beu laer Saqmeuqlav-anr aernaeq-euq mae. Khoernar, aqli kof ghaq shif ghaq heumyav ghaq jawr-eu tiq ghaq-iq maqtser ni, heumyav taef ma laq laer aernar, Yeqsaer aer-eu, Awr, yawr bo bo-aer uqduq nerhoq ni ba yar-anr daega-anr tiq ghaq jawr mae. Bi kurkhof laf-ir-awq laer aernar, kurkhof laf-awr nae, aqghaer teunav nav-aer doer laer khawf maqngeur-a. Aerkhawf, shaqjir ner tseuvni laer aertaq. Nar yawqghaq yawq-anr ciqcaev nar, yawqghaq yawq-anr maqkeuv-eu paq lafnyir paw maqdir-aq. Aerkhawf Miqyaer aer-eu, heughaq ma. Ngaq-euq nuima-anr mrcaw-eu, ngaq nae tserdov-eu heughaq-anr tsirshaev dav naeq-awq laer. Miqyaer nawq-anr hawngae, lafnyir paw taef-aer maqngeur-eu. Lafnyir paw-aq, yawqghaq navluf aqsurghaq khawf hawmawr luf mae. Aerkhawf, aqcawq maqhawmawr-eu gar nawq-euq nuima-anr haw-anr laf ngae, nawr aqjox ghae-eu tsawrhaq la laer Miqyaer hawmawr-eu jeq la? Miqyaer miqcoeq miqma heughaq heumyav taef-aer damq law hawrkhawf, aqyawf nuima taq-eu tsaq-eu mirnae, nuikhanr shir-awr nae jaceuq naeq-eu mae. Nawr yawmyaq yawcuiv damq gar navmaqtser, nawr nuima shawrjaev ni, nuima keuv-awr laqkhaq caertavni, nuijan anr-eu lafkhoer, nuigaq anr-eu lafkhoer damq naeq gar Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-awr hageuf mae de. Teumirnae, irshaq irtaw miqcoeq miqma heughaq-anr nae dzawgeuf-eu jeq nyiq jeq aer dzeur ma. Yawbae jeq-aq, Miqyaer yawqghaq navluf-anr taf-eu yawqjeq navluf-anr siqnya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq lof-aer taef-aer lafnyir paw taef-aer maqngeur-eu lafkhoer paw nuima-anr keuvni haw-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui Miqyaer-anr bifkhof damq khof gar hawluf-eu mae. Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr hawngae tiqjawr, bifkhof damq khof gar hawluf nga laer, Lurkaf sanqbof deuvma 21 heugar nae mawrlar-eu mae. Uqduq tanqnymr aqyawf nuirtaq-awr nae aqsurghaq aqjox-aer damq lar nga laer hawhaw-aer jawr nae, smrmuiq smrbaw deuq khawf damq-awq, khoerkhawf yawmuiq mae. Aerlaw hawrkhawf ni, miqcoeq miqma guiqshuir myarbyav nyiq byav taef-aer damq gar, aqcawq myav maqtser damq-eu mae laer jaceuq-eu gar hawngae, Yeqsur-aq, nawr ngar aqdui aqyawf-anr bifkhof-awr damq gar hawluf mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq, aqdui Kalizaq, Miqyaer-anr bifkhof damq khof-eu laer aer ngae, nyiq jeq jav-eu mae. Nyiq jeq jav-eu-aq, ardanq bae-eu jeq-aq, bifkhof-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, damq-eu. Bifkhof-eu khoer aqjeq la aernar, tserbymr tiqbymr-aq, bifkhof-eu jeq pyeuf-a. Bifkhof ghaq-anr nae taef-aer damq-eu jeq cantae lar-eu mae. Maqbifkhof-eu gar damq-eu jeq maqpyeuf-a siq. Teumirnae damq-eu, damq-eu laer aer-eu teu ghawqmya pov bifkhof-eu gar anr ler-a. Bifkhof-eu khoer maqbifkhof jir-euq gar damq-eu laer aer-eu aqdir aernar maqtsaq jir-a. Aerlaw hawrkhawf tiqjeq maqngeur-a. Aqgeu gar nae bae-awr nae bifkhof damq-eu law hawrkhawf ni-eu ardanq baelar-euq nar, Miqyaer nuima tsaq-awr nae hageuf mawf mae de. Teumirnae bifkhof-eu aer-eu teu-aq, tserbymr tiqbymr yabif khof-eu mae. Khoergar nae dzaeq-ir-awr nae taef-aer Miqyaer-anr damq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer hawluf mae. Ngaq-euq tsawrhaq heughaq ngaq-anr bifkhof naeqlaf nga laq? Bifkhof ghaq-anr nae dzaeq-ir-awr nae damq gar lekeuv nga laq laer, nawr Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof luf ma laq? Tserbymr tiqbymr taef-aer maqngeur-eu, tserbymr tiqbymr dzaeq-ir-awr nae Miqyaer-anr damq luf ma laq? Miqyaer hawluf mae. Miqyaer hawluf mae. Uqshoe aer-eu lof-aer, Miqyaer lafnyir paw taef-aer maqngeur de. Nuima-anr keuvni, nuijan anr-awr, nuigaq anr-awr, laqkhaq caertavni bif-awr damq-eu nga laq laer hawluf-eu mae. Haeqnymr ngar 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 6 hawr-eu 7-anr keuvni tiqdeuv gui mawf mir-a. 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 6 hawr-eu 7 aer-eu, Ngar heulof-aer aer-eu ma. Uicuiv taef-aer saeq-eu tsawrhaq uicuiv taef-aer yayaeq taef-a. Ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq ghawqmyani yayaeq taef-a. Yawqghaq navluf yawqha-euq nuima-euq lafkhoer noeqtsaev taq-eu lof-aer damqnaeq-awq. Nuima maqkeuv mirnae damq-eu jeq taqbi pyeuf. Maqdamq-eu, maqdamq-aer maqghae nya-eu mirnae damq-eu jeq taqbi pyeuf. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae. Arsaq saq-eu dawq aqjeq laer aer nya laer, laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer hawluf mae de. Nawr laqkhaq caer caer bifkhof damq khof-eu nga laq laer ngar tiqpov navnav hawle. Kalizaq armur heumur aqgeu ngae laqkhaq caer dzaeq nga laer, ghawqmya pov hae bifkhof damq khof ngae laqkhaq caer nga laq laer hawle nga. Narhaw ghae ngae, ngar haw ghae-eu tiqpov navnav, Kalizaq armur tiq mur navnav bifkhof damq khof ngae, noeqshaq dzaeq gar par dur-a le. Khanqlanr dzaeq gar par dur-a le. Maqsiq, aqyawf-euq nuima, yawqha nuima lafkhoer, aqghoer, ngaq-euq ngeubaf naeq-aer ya ghawq mae, ngaq-euq pyur naeq-aer bye bye laer ya aer mae laer, ghawqshar shaq-aer ghae-eu mirnae lawq maqsiq, aqyawfmaf khanqlanr-eu mirnae lawq maqsiq. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq aer-eu-aq, Miqyaer-anr bifkhof damq khof-eu teu laqkhaq caertavni bifkhof damq khof-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nuikhanr shir-awr, Miqyaer gaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Irsaq irtaw miqcoeq miqma heughaq-anr dzawgeuf-eu smr jeq aer dzeur yaf-awr nae, nymq-mr oeq jeq tiqjeq-anr ir ma de. Tiqpov par aer par ma. Miqyaer yawqghaq navluf taf-eu yawqjeq navluf siqnya-eu mae. Nyiq, Miqyaer tsawrhaqzaq haw-eu lof-aer lafnyir paw taef-aer maqngeur-eu, lafkhoer paw nuima-anr keuvni hawmawr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq bifkhof damq khof-eu gar hawluf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-anr aqjox-aer bifkhof damq khof-eu nga, nuima aqjox-aer taq-awr bifkhof damq khof-eu nga laer hawluf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr hawluf mae. Sanqpaq Yeqsur miqcoeq miqma heughaq-anr hawluf lof-aer, Yeqsur miqcoeq miqma heughaq-euq nuima taq-eu gar hawmawr nya-euq mirnae, miqcoeq miqma heughaq nuima taq-eu tsaq-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur miqcoeq miqma heughaq-anr jaceuq-euq mae. Smrmuiq smrbaw aqyawfmaf ghawqmyani damq-eu-aq ngeur mae. Aerkhawf, ghawqmyani damq law hawr khawfni, aqyawfmaf ghawqmyani jav-eu gar nae uicuiv taef yur-awr, ghawqmyani jav-eu gar nae nuima huiq-eu lafkhoer, ghawqmyani jav-eu gar nae nuima taq-eu maqtsaq-eu gar khawf hawmawr-eu mirnae, miqcoeq miqma nae guiqshuir marbyav nyiq byav taef-aer damq naeq khoer-aq, khoerdeuq dawqtawvluf navmaqtser poeqdzaeq-eu myaqdzaeq-eu jeq pyeuf mae laer aernaeq-euq mae. Gaqirnav hawr Aqbeqlav garkawv noeqtaq nya taef-a arlawq. Miqyaer Aqbeqlav nae damq naeq lawrnaeq-eu gar hageuf naeq-awr, Gaqirnav nae damq naeq lawrnaeq-eu gar maqhageuf naeq-a. Aqjeq mirnae la aernar, yaerbof-eu lafkhoer yawmuiq par haw nar, nuima taq-eu maqtsaq-eu mirnae, Miqyaer Gaqirnav-euq nae lawrnaeq-eu gar damq naeq-eu gar maqhageuf-a. Miqyaer aqdui aqyawf-anr bifnaeq damq naeq-eu teu, yawcuiv taef-aer bifnya nya laer nuinyir nyir khar maqza. Yawmyaq bifnya damq nya le laer nuima huiq khar maqza. Miqyaer aqjeq-anr hawla aernar, nuima yawshawr shawr-aer bifnaeq damq naeq nga laq laer haw-eu mae. Nawr mrnya sharnya gar navmaqtser-aq, nawq-euq nuima shawrjaev ni bifnaeq damq naeq nga laq laer. Arhu arnan irshaqzaq nar, yamir khaqkhoeq lawrnaeq-awr, smrmuiq smrbaw nar, mawrner lawrnaeq-eu mae. Smrmuiq maqmuiq irshaq maqshaq nar, cifbif hawr-eu yawr lawrnaeq-eu mae. Miqyaer nuima tsaqni-aq, yawhuiq mirnae nuima tsaq dzaeq-awr, yawtir yawnyir mirnae nuima maqtsaq-eu khoerlof maqngeur-a. Nuima shawrjaev ni lawrnaeq damq naeq gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer miqcoeq miqma heughaq-anr nuikhanr shir-eu lof-aer, Miqyaer nawq-anr bifkhof damq khof gar nuikhanr shir-eu jeq mae laq? Nawr nuima shawrjaev ni, nuijan anr-eu lafkhoer, nuigaq anr-eu lafkhoer, laqkhaq caer-eu lafkhoer damq-eu jeq nae damqluf ma laq? Iqnan maqbif maqdamq-eu aqjeq mirnae maqbif maqdamq la laer aernar, nyiq jeq smr jeq laer aernya ngeur dur. Tiqghaq navnav maqsiq nya maqghov shaw nya-eu mirnae, maqya dzaw maeq-eu tsawrhaq maqjawr-eu mirnae, heudeuq-anr yamaeq naeq mae, heudeuq ya dzaw mae. Nawr maqsiq nya maqghov shaw nya nar dzaw-awq de. Nyiq deuq tiqdeuq-aq, siqnya-eu gar nae ghawqmya jeq-eu baqdanae, daeqlaef-eu baqdanae, khoerjeq heujeq daeqlaef-eu jeq jav-eu mirnae maqdamq-a. Aerkhawf, miqcoeq miqma heughaq irshaq irtaw taw-eu khawfni, guiqshuir maer byav nyiq byav taef-aer aqyawf-euq nymrdanq danqdzaq-eu heumyav taef-aer dzaelar-euq khawf, maqdaeqlaef ni Miqyaer-anr lawrnaeq damqnaeq-eu mae. Teumirnae aqyawf ghovshaw-eu taef-aer maqngeur-eu, aqyawf daeqlaef khar za-eu khawf maqdaeqlaef ni damq-eu mae. Smr jeq tiqjeq maqdamq-eu tsawrhaq aqjeq nga laer aernar, siqnya-eu khawf, siqnya siqnya-aer maqjan-eu mirnae, puiq-awr muir-eu nuima anr-eu mirnae, maqmr caw maqdamq-eu. Miqyaer-euq dawq aertaq, kawqlanr ardzaeq-aer taqghanr. Kawqlanr ardzaeq-aer ghanr nar, yakhaef ir-eu bawle laer. Teumirnae nawr Miqyaer-anr bifkhof damq khof-eu nuima tsaqni, nawr bifkhof damq khof-eu garkawv maqsiq nya nar dzaw. Siqnya nar, khoerjeq heujeq-anr taq daeqlaef. Siqnya nar, puiq-awr muir-eu nuima maqanr ni, jan-eu lafkhoer, gaq-eu lafkhoer, laqkhaq caer-eu lafkhoer, Miqyaer-anr damq khof naeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq aqyawf-anr bifkhof damq khof gar aqjox-aer bifkhof-awr damq khof-eu nga laer hawluf-eu mae. Miqcoeq miqma-anr, irshaq irtaw miqcoeq miqma heughaq-anr dzawgeuf paq-aer ghae-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer aqdui aqyawf-anr armyavni bifkhof damq khof nga laer hawluf-eu mae. Tiqghaq navnav aer-eu, nuima shawrjaev ni damq nar, Miqyaer armyavni bifkhof damq khof nga laer maqhaw-a laer aer-a. Aerkhawf, irshaq irtaw miqcoeq miqma heughaq garkawv hawngae tiqjawr, Miqyaer aqdui aqyawf-anr armyavni bifkhof damq khof nga laer maqhaw-eu maqngeur nga de. Maqhaw-eu maqngeur nga de laer aernar, haw nga, arlawq hawluf nga de laer aermawf-eu mae. Aqgar nae siqlar nga aernar, hae, Sanqpaq Yeqsur aer mae. Miqcoeq miqma heughaq smrmuiq smrbaw khoerdeuq navmaqtser, khoerdeuq myav maqtser damq-eu mae laer. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr parya aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq nanqmyaq-anr maqngeur-eu shaqbymr-anr haw-eu nga. Nanqmyaq-anr maqngeur-eu shaqbymr haw nga. Aqjox beugar laq? Nanqmyaq aernar, yawjeq majeq 100 baf teu-aq, 2 baf myav maqtser myaqdzaeq-eu beu arlawq. 100 baf teu-aq, 2 baf-eu myav maqtser myaqdzaeq-eu teu aqdui siqnya ma. Aerlaw hawrkhawf, 100 baf damq ghaq hawr-eu 2 baf damq ghaq, aqgeu ghaq damq myaqdzaeq-eu la? Nanqmyaq paw aernar, 100 baf damq ghaq damq myaqdzaeq mir-a. Aerkhawf, shaqbymr paw aernar, tiqpov parya haw nga siq. 100 baf damq khoerghaq armyav baf jav-eu gar nae damq-eu nga. 100 baf damq khoerghaq 1000 baf jav gar nae 100 baf damq nar, tserbymr tiqbymr damq-eu nga. Hawr nae 2 baf damq ghaq teughaq lawr, armyavni jav gar nae damq nga aernar, miqcoeq miqma heughaq 2 baf jav gar nae 2 baf damq-eu mirnae, tserbymr-anr tiqbymr taef-aer maqngeur-eu, tserbymr-anr tserbymr damq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer hawngae 100 hawr-eu 2 baf-anr taef-aer maqngeur-eu, shaqbymr bymr-awr nae aqgeu ghaq shaqbymr armyavni damq-eu nga laer haw-eu mae. 100 baf damq ghaq tserbymr tiqbymr taef-aer damq nar, 2 baf damq ghaq tserbymr-anr tserbymr damq-eu nar, aqgeu ghaq damq myaqdzaeq-eu nga laer aernar, 2 baf taef-aer damq-eu ghaq, miqcoeq miqma heughaq 2 baf taef-aer jav-eu khoer 2 baf luf damq-eu mirnae, shaqbymr-anr aerlef nar, smrmuiq smrbaw khoerdeuq myav maqtser damq-eu mae laer aer-eu mae. Nawr Miqyaer-anr bifkhof damq khof-eu yawcuiv lawr hawrkhawf nuinyir nyir khar maqza. Nawr aqyawf-anr bifkhof damq khof-eu khoer shaqbymr tsaq nar, shaqbymr myaq nar. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer-eu nar, nawr ghawqmyani damq nya khawf, shaqbymr yawcuiv nar, nuima maqhuiq nya nga siq. Shaqbymr artiv bi gor lar-awq. Hae, miqcoeq miqma heughaq-anr dzawgeuf-eu jeq-aq heu mae. Aqyawf Miqyaer-anr bifkhof damq khof-eu khoer shaqbymr myaq gar nae-aq, aqyawf-euq shaqbymr khoer-aq, 30 bymr maqngeur-a, 60 bymr maqngeur-a, 100 bymr mae. 100 bymr jav gar 100 bymr Miqyaer-anr lawrnaeq damqnaeq-eu mirnae, haeq teumirnae Sanqpaq Yeqsur miqcoeq miqma heughaq-anr jaceuq-eu mae. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 aer-eu, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lafshuif ghaq-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya lar taef-a. Yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq siqnya lar taef-a laer aertaq-euq mae. Smrmuiq smrbaw khoerdeuq damq khawf yawmuiq mae. Aqyawfmaf damq khoer-aq, 30 bymr aer-awq. Maqsiq sarjax zif-awr nae 10 bymr tiqbymr damq nar, 60 bymr laer khawf aer-awq. Aerlaw hawrkhawf, Yeqsur miqcoeq miqma heughaq-anr jaceuq-aq, tiqbyan byanni Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr mae laer miqcoeq miqma heughaq-anr jaceuq-euq mae. Nawr Miqyaer-anr shaqbymr tsaqni, shaqbymr myaq-eu lafkhoer bikhof damq khofluf ma laq? Ngar yawkawr kawr-aer, Maqlaqkir deuvma 3 deuvzaq 6-anr nae 12 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-anr 10 bymr tiqbymr bifkhof-eu guiqlanq 10 jeq-eu garkawv yawkawr kawr-aer aermawf mir-a. Miqyaer-anr 10 bymr tiqbymr bifkhof-eu heu-aq, Miqyaer aqdui-anr guiqlanq 10 jeq bi keuvle ma laer aertaq-euq mae. Tiq, aqdui Miqyaer jawrpaw ghofkhof lar-awr, nyiq, Miqyaer aqdui jawrpaw myavpyawq ciqpyawr lef-awr, smr, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr nae yabuq ir-awr, oe, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae yadzeur ir-awr, ngaq, Miqyaer-euq gar mrmuiq dav nya-awr mrhuiq ghaenya-eu, kov, Miqyaer mqtav larghov pan-awr nae guiqlanq shaevka lef ma laer aertaq-euq mae. Shif, Miqyaer aqdui mrkar sharkar-anr teufcawv lar-eu armawr deuq-anr lavcawv-awr lavtsoeq-awr lavbyov naeq ma. Yaer, Miqyaer aqdui-euq mrkar sharkar-anr sanqlanq dar-anr bibaw biza le-awr, bimuiq bimaer ir-awr, bimuiq bisanr lar ma laer aertaq-euq mae. Ghoe, Miqyaer aqyawf-anr 10 bymr tiqbymr bifkhof-eu tsawrhaq-anr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer aqcawq bikur ma laer. 10 jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-anr 10 bymr tiqbymr bifkhof-eu tsawrhaq-euq jawrduq jawrzar, jawrmuiq duidui-eu jawrduq jawrzar pyeuflar taef-a. Teumirnae taqngaer de, Miqyaer-anr aqdui-anr hawluf-a. Tiq, Miqyaer yawqghaq navluf garkawv anr taf-eu yawqjeq navluf siqnya-awr, nyiq, Miqyaer tsawrhaqzaq lof-aer lafnyir paw taef-aer maqngeur-eu, lafkhoer paw nuima-anr keuvni haw-eu mae. Smr, Miqyaer aqdui bifkhof damq khof-eu gar khawf hawluf-eu mae. Oe, Miqyaer aqdui aqyawf-anr aqjox-aer nuima taq-awr bifkhof damq khof nga laer hawluf-eu mae. Ngaq, Miqyaer aqdui armyavni damq khof bifkhof-eu nga laer, nanqmyaq-anr maqngeur-eu, shaqbymr tsaq nga laq, shaqbymr gor nga laq laer hawluf-eu mae. Teumirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur nae jaceuq-eu irshaq irtaw miqcoeq miqma heughaq-anr nae dzawgeuf kar-eu. Aqyawf-anr dzawgeuf-awr nae bifkhof peuq damq khof peuq-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu tsawrhaq aqdui yapyeuf ni, Yeqsur jaceuq-eu tsawrhaq pyeuf ni aqdui laejae kar-eu arlawq. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq nuisar of laqkhaq caer-eu guiqlanq yawdzanr zaluf-ur. Miqyaer bosav.